Fletch. Line. That's Smith. A bedwar. Dyn yn y canol! A Declan McManus oedd un o heini. Ac o fewn 60 eiliad, mae'r tîm Carter ymlaen. Declan McManus, efo'i 90 gol yn hygian o'r tymor. Ond y dechreuad perffaith i'r tîm Cartra. Donahue. Gwthio ymlaen. Lawr y chwith, ei groesiad o! Yn creu problema! A'r bêl yn cael ei chlirio oddi ar y lein. Thomas yn gydio tro yma! A fi o raid i Paul Harrison gael ei law at hwnna. Troi'r bêl dros y bar. Jay Canavan unwaith eto. Ti mewn at Redmond. A rywsit, di ddim yn ddwy ddim. O fe daro Redmond y bêl i mewn i'r cwrs Cosby. A fe stopiodd am ddiffyn Caernarfon yn llwyr. A rai yn broblo ddynno. Fe driodd y godi'r bêl dros y golwr. A fe nath Jakob Owsinski'n wych i gadw'r sgôr yn un i ddim. Ugym yn ei wedi mynd. Cyflarall fan hyn i'r tîm Cartra. Danny Davies yn codi'r bêl. At Robles. Robles yn ergydio. Nath Bell yn dda i rwyso'r ergyd, a mae'r Bell yn ôl i mewn! A peniad Blaine Hudson yn taro fram y gol. Ysgoriodd yma, dechrau tymor yn ebyn Caernarfon, ond y bar yn ei rwyso fo tro yma. Nôl, Nathie o Smith. Smith, newid cyfeiriad y chwarae, Pale Letsaws ganddo fo. O un asgell i'r llall, gan fod Redmond. Redmond, tu mewn, at Brobl. Robles di hwn, Robles i mewn i'r cwrs Cosby, yn codi Ben! A'i ergyd o, yn taro gwylod y postyn. Ac am yr ail waith, mewn chydig funudau, mae ffram y gol wedi achub Caernarfon. Dan Redmond, efo'r gig gornel. At Blaine Hudson, peniad Hudson, yn codi, di heb gael ei chlirio eto! A Gastels, gath yr ergyd i mewn yn y pen draw. A'r ergyd yn mynd dros y bar. Ac ella, os yw rhywun yn gallu disgrifio hwnna fel ergyd am ddiffynwr canol. McManus. Croesi. Bron i'r bêl gyrraedd Brobl. Caernarfon yn hanner clirio. Yna Don, wyrdd a gwyn arall yn dod yn ôl i mewn i gwrs Cosmi Caernarfon. A Ryan Brobl yn gwneud dim camgymeriad tro yma. Pumed gol, Ryan Brobl mewn pedair gêm. A bellach, mae'r tîm Cartra ddwy ar y blaen. Manus. Llwyddo i gael y gorau. A'r ddau ddyn ma'n oren o ddau gwmpas o. A mae'r Seintia yn sydyn iawn yn ymosod. Efo Robles. Ergyd, Ryan Brobl yn cael ei rhwystro. Y dîm amheuaeth gan Mr Alex McKinch, y dyfarnwr. McManus yn erbyn Owsinski. A McManus yn taro'r bar. Yna y trydydd tro'n pnawma. Y ffram y gol yn rhwystro y Seintia. Mae'r garfan fach o gefnogwyr sydd wedi gwneud y daith. Yn dal i ganu a mwynhau. Jordan Williams. Codi Ben, gweld bod Robles yn y canol, ac ergyd Robles yn cael ei arbed, unwaith eto, Jakub Owsinski, yn achub Caernarfon. Cai Griffith, o dan bwysa, mae'r bêl di syrthio i Declan McManus. Ac o'r diwad, mae'r Albanwr wedi cael ei ail gol. Mae wedi bod yn bnawn rhwystredig i Declan McManus rhwng y ddwy gol, ond o'r diwedd, mae wedi cyrraedd 10 gol ar hugian am y tymor. Sean Bradley efo'r geg gornel, tuag at Gwion Dafydd! A reit ar y diwedd, mae prif sgoriwr cyngred datblygu'r gogledd wedi cael gol gysur i'r ymwelwyr.